A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Pare, bak fasal. Tambihun. Ma yahrumu nadhruhu minar rajuli wal mar'ati muttasilan yahrumu nadhruhu munfasilan. Bermula ini itu satu tambih. Bermula barang yang haramlah lihatnya barang daripada laki-laki atau perempuan, hal keadaannya barang itu yang bersambung, niscaya haramlah lihatnya barang, hal keadaannya barang itu yang berpisah. Peue mantong nyang hareuem takalon, di saat jih meusambong, baik daripada ureuëng agam maupun ureuëng inong, nyan hareuem takalon watée berpisah. Nyang meusambong hareuem takalon. Watée ka meupisah, hareuem cit. Tieb-tieb barang nyang hareuem takalon watée meusambong, hareuem kalon watée meupisah. Teuh cuntoh, ka qalamati yadin au rijlin. Fatajibu muwaratuha. Wa kadza dam, seperti qalamah yad. Peue makna jih ukée? Seperti potongan tangan atau potongan kaki, maka wajiblah tutupnya potongan, dan demikian lagi darah. Jaroe watée meusambong ngon ureuëng, hareuem kalon. Watée ka meupisah, hareuem cit. Nyang hareuem kalon, wajéb tôb. Meunan cit darah. Qala fi Tuhfah, wa ma qila ma la yatamayyazu bi syaklihi ka sya'rin yanbaghi hillu nadhrihi ghaflatan amma fi raudhah. Fa innahu naqalahu fiha ihtimalan anil imami summa dha'afahu. Berkata ia nyang musannif lam kitab Tuhfah, wa ma qila, dan bermula barang yang dikatakan orang. Peue barang yang dikatakan orang? Ma la yatamayyazu. Bermula barang yang hana terbeda ia barang dengan bentuknya barang. Teuh cuntoh ka sya'rin, seperti bulée. Yanbaghi hillu nadhrihi, niscaya pantaslah haleue kalonnya barang. Ghaflatun amma fi raudhah, itu kelalaian daripada barang yang na di dalam raudhah. Geupeugah lam kitab Tuhfah, na ureuëng peugah, ya, sesuatu yang hana terbeda bentuk jih. Lagée contoh ôk, nyan hana beda antara ôk, ya, ureuëng inong ngon ôk ureuëng agam. Nyan seulayaknya huköm jih haleue kalon. Nyan ma qila nyan adalah kelalaian daripada barang yang na di dalam raudhah. Fa innahu naqalahu fiha ihtimalan anil imam summa dha'afahu. Maka sesungguhnya hal wa sya'an, atau sesungguhnya barang, sesungguhnya fa innahu, maka sesungguhnya barang itu geunakal ia nyang musaneh akannya barang di dalamnya raudhah, ihtimalan anil imam, karena ihtimal daripada imam. Summa dha'afahu, kemudian geupeulaéh ianya musannif akan dianya ihtimal. Jadi peugah, sesuatu anggota yang hana berbeda bentuk jih, nyan jeuet kalon, yanbaghi hillu nadhrihi, sepantasnya haleuelah kalon. Nyan haba nyan, nyan adalah ghaflah. Ya, keteledoran, ya, daripada barang yang na lam kitab Raudhah. Putra barang lam kitab Raudhah, sesungguhnya barang yang kitab, peue kheun ata dalam Raudhah, geunakal di dalam Raudhah nyan, karena ihtimal daripada imam. Akan ihtimal daripada imam. Kemudian geupeulaéh ianya musaneh akan dianya ihtimal. Jadi, ma yang na di dalam Raudhah nyan adalah ihtimal daripada imam. Ya. Ihtimal kemungkinan, ya, haleue kalon, kemungkinan hana haleue kalon. Tetapi watée geuhikayah lé ureuëng geupeugah, atra nyang hana terbeda bentuk, sepantasnya haleue kalon. Padahai atra nyan yaitu atra nyang ihtimal bagi imam. Ihtimal keu haleue, ihtimal keu hana haleue. Ya, kemudian ihtimal nyan geupeulaéh. Ya. Nyang kuat kiban, atra nyang hareuem kalon watée meusambong, hareuem kalon watée berpisah. Nyan nyang kuat. Muphom, eh? Ha? Bahasa gata jih silap, eh? Silap atau geulupakan atra nyang na dalam Raudhah. Padahai di dalam Raudhah, ya, nyang geunakal di dalam kitab Raudhah adalah ihtimal daripada imam. Kemudian atra nyang ihtimal nyan geupeulaéh. Ya, watée jeuet keu ungkapan qil, ma la yatamayyazu bi syaklihi ka sya'rin yanbaghi hillu nadhrih. Sesuatu yang hana terbeda bentuk jih, lagée contoh ôk, apa, nyan sepantasnya haleue lah kalon. Meunyoe di dalam Raudhah, Nyang geuhikayah di dalam Raudhah, ma nyang hana teubeda beuntuk jih nyan ihtimal. Ya, ihtimal daripada imam. Ihtimal keu jeuet, ihtimal keu han jeuet. Kemudian atra nyang ihtimal nyan geupeulaéh lom. Ya. Watée geunakal lé ki, ka geuponis. Atra nyang hana teubeda beuntuk jih, ya, jeuet kalon. Yanbaghi, ya, hillu nadrihi, sepantasnya haleue kalon. Padahai nyang geubri buet, ya, atra nyan adalah atra nyang ihtimal daripada imam. Haba imam, ya, kemungkinan keu haleue, kemungkinan keu hana haleue. Kemudian atra nyang kemungkinan nyan geupeulaéh lom. Nyang kuat jih kiban? Nyang kuat, nyang keu lagée kaedah watée. Ma yahrumu nadhruhu minar rajuli awil mar'ah muttasilan, yahrumu nadhruhu munfasilan. Atra nyang hareuem kalon watée meusambong, baik daripada ureueng inong maupun ureueng agam, nyan hareuem kalon watée beupisah. Peue kheueh teubeda beuntuk atawa hana teubeda? Jadi, qil yang mengatakan ma la yatamayyazu, nyan geulalaikan daripada haba nyang na lam kitab Raudhah. Ma nyang na lam kitab Raudhah. Ma nyang na lam kitab Raudhah pun geunakal ihtimal daripada imam. Jadi hana vonis daripada imam, ihtimal. Ka. Qalal alamatu Babasil. Min aqbahil muharramati wa asyaddil mahdhurati ikhtilatur rijali bin nisa fil jumu'at, lima yatarattabu ala dzalika minal mafasid wal fitan al qabihati. Berkatalah Alamah Babasil, peue neukheun, sebahagian daripada sejelek-jelek yang diharamkan dan seberat-berat yang diharamkan itu bercampur laki-laki dengan perempuan di dalam segala jamaah. Karena barang yang terjadi ianya barang di atas demikian. Pane barang nyan daripada segala mafasid, daripada segala kerusakan, dan segala fitnah-fitnah yang keji, yang jelek. Jadi, sebahagian daripada sikabeh-kabeh hareuem, sibrat-brat hareuem adalah meujampu ureueng agam ngon ureueng inong di dalam beberapa jamaah. Pakon nyan akbah dan asyad? Karena mafasid yang terjadi daripada ikhtilatnya. Terjadi kerusakan inan, terjadi fitnah-fitnah, ya, yang keji. Maka akbah dan asyad. Qala Sayyiduna Al-Haddad fi ba'di mukatabatih li ba'dil umara. Berkatalah Sayyiduna Al-Haddad di dalam sebahagian tulisan-tulisannya atau surat-suratnya, li ba'dil umara, bagi sebahagian pemimpin. Wa ma zakartum min ijtima'in nisa'i mutazayyinatin bimahallin qaribin min mahalli rijalin yajtami'una fihi, mansubun li Sayyidina Umar al-Muhdaru. Dan bermula barang yang telah kamu sebutkan. Pane barang nyan? Daripada berkumpul perempuan-perempuan. Hal keadaannya perempuan itu yang berhias. Pat berkumpul? Di satu tempat yang dekat daripada tempat segala laki-laki. Yang berkumpullah mereka itu laki-laki padanya tempat. Itu dibangsakan bagi Saidina Umar Oke. Mahdar, ya. Wa ma zakartum min ijtima'in nisa'i mutazayyinatin bimahallin qaribin min mahalli rijalin yajtami'una fihi mansubun li Sayyidina Umara al-Mahdaru. Kiban? Imam Al-Habib Umar Al-Mukhtar, wafeuet bak thôn 833. Oh, kon Saidina Umar. Al-Imam Al-Habib Umar Al-Mukhtar, wafeuet 833. Itu dibangsakan bagi Saidina Umar Al-Muhdar. Fa in khifat fitnatun binahwi sima'i sautin fahuwa minal munkaratil lati yajibun nahyu anha ala wullatil amri. Wa yahsunu min ghairihim idza khafa ala nafsih alla yahdurahum. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, lamma wasafal fitnata, "Wa alaika bi khassati nafsika wa da' anka amral ammah." Wa hadza zaman wa ahlihi qad sara ila fasadin adzim wa fitanin hailatin wa i'radin anillahi wa daril akhirah. La yumkinul ihtiradu anha, intaha bimakna. Jadi kheun Saidina Haddad, ya, di dalam sebahagian surat-suratnya yang dikirim bagi sebahagian umara, bagi sebahagian pemerintah. Peue neukheun? Dan bermula barang yang telah kamu sebutkan, nyang kamu nyan umara, baan umara. Pane barang nyan daripada berkumpul segala perempuan. Hal keadaan perempuan itu yang berhias di satu tempat yang dekat daripada tempat laki-laki yang berkumpullah mereka itu laki-laki pada yang tempat itu dibangsakan bagi Saidina Umar Al-Muhdar. Maka jika ditakutkan akan fitnah dengan seumpama mendengar suara, maka bermula dianya berkumpul itu sebahagian daripada segala mungkar, allati yang wajiblah cegah daripadanya mungkar di ateueh segala waliyul amri, di ateueh ulil amri, di ateueh segala pemerintah. Wa yahsunu min ghairihim, dan jroh ianya cegah nyan daripada laén mereka itu para pemerintah. Apabila ditakut ianya laén di ateueh dirinya akan bahwa bék dihadir ianya laén akan mereka itu. Wa yahsunu min ghairihim, dan jroh ianya teugah daripada laén mereka itu wulatul amri. Pajan jroh nyan apabila ditakut Oke. Dan jroh daripada laén mereka itu ulil amri. Apabila ditakut ianya laén di ateueh dirinya laén, oleh peue jroh, oleh bahwa bék dihadir ianya si laén akan mereka itu, ya, wulatul amri. Nyang na. Nyang tai likot hana gampu lam. Meunyoe tatakot fitnah dengan seumpama mendengar suara, berarti nyan ijtimak nyan sebahagian daripada mungkar yang wajib geucegah oleh para pemerintah. Dan jroh terhadap ureuëng nyang laén. Apabila geutakot di ateueh diri geuhnyan oleh bahwa, ya, bék geuhadir ia akan mereka itu ulatul amri. Bunoe nyang likot putra nyang neupeugah nyan. Peugah ulil amri, peugah umara. Meusapat ureuëng inong nyang tari-tari, nyang meuhias-hias di satu tempat yang dekat dengan tempat berkumpulnya laki-laki, nyan adalah atra nyang geubangsa bagi Saidina Umar Al-Muhdar. Meunyoe ditakutkan fitnah dengan seumpama suara, dengan suara, berarti nyan bahagian daripada mungkar yang wajib cegah di ateueh para pemimpin. Jroh bagi seulaén daripada wulatul amri, apabila geutakutkan mudarat di ateueh dirinya, bahwa bék geuhadir ia akan mereka itu wulatul amri. Karena kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakala neuceurita ianya Nabi akan fitnah, atau neusifeuet ia Nabi akan fitnah, peue neukheun lé Nabi, "Wa alaika bi khassati nafsika," dan lazim di ateueh engkau dengan khusus diri engkau. Dan tinggalkan olehmu, jauh daripadamu akan urusan orang banyak. Dan bermula ini zameun dan ahlinya zameun itu sungguh jadi ia kepada pasit nyang rayeuk dan kepada fitnah nyang dahsyat. Dan kepada berpaling daripada Allah dan nanggroe akhirat. Nyang hana mungkin oleh peulihara daripadanya, daripadanya fitnah. Intaha bimaknah, habéh ianya kheun Al-Haddad dengan maknanya. Hana syawahid, hana meupulang. Kiban na surah? Nyang khabar ma bunoe ka hana selain daripada mansubun. Barang yang kamu sebutkan daripada berkumpul perempuan dalam keadaan berhias di satu tempat yang dekat dengan tempat laki-laki, perkumpulan laki-laki, itu dibangsakan bagi Saidina Umar Al-Muhdar. Nyang na putra keuneuk peugah. Lagée hi neupeugah watée bak umara nyang geutuléh surat oleh Al-Haddad, sering geupeugét perkumpulan nyang berdekatan antara ureuëng inong deungon ureuëng agam. Watée na ureuëng protes, mungkin geujaweueb lé seubahagian umara nyan bahwa atra nyang kamoe peubuet nyoe atra nyang geupeubuet lé Umar, lé Saidina Umar Al-Muhdar jameun. Nah, masa geuhnyan na geupeubuet meunan. Lagée hi meunan. Hal nyan rincian keunoe keu watée peugah meunoe, meuseu masa jameun, masa Saidina Umar Al-Muhdar, na geupeugét perkumpulan atau meusapat ureuëng inong nyang ureuëng inong nyan meuhiah-hiah di saboh teumpat nyang toe deungon teumpat berkumpulnya laki-laki. Nyan na geupeulaku lé Saidina Umar Al-Muhdar. Watée bak para umara na teujadi lagée nyan, geuprotes lé seubagian ulama nyang geujaweueb. Nyan, deuh nang atra nyang kamoe peubuet nyoe, atra geupeubuet lagée seumpama geupeubuet lé Saidina Umar Al-Muhdar. Maka meunyoe tatakot teujadi fitnah gara-gara deungoe su, ureuëng inong lantaran teumpat bunoe toe, ureuëng inong geudeungoe su ureuëng agam atawa ureuëng agam geudeungoe su ureuëng inong. Nyan berarti itamong di dalam mungkar nyang wajéb di ateueh peumimpin geucegah mungkar nyan. Geularang. Lé nyan ureuëng nyang laén nyang kon para peumimpin, bila geutakot fitnah teuhadab diri geuhnyan, nyan jroh bék geuhadir. Hana, geuh hana nyambong? Man ghayyara tabaca? Ha? Ai, ci surah deh. Ha, entah jeuet. Kadang di jeuet. Jadi, keuneuk peugah inoe, kan? Lé Saidina Al-Haddad, ya, na berbicara menyangkut dengan perkumpulan perempuan yang berdekatan dengan perkumpulan laki-laki. Nyang pembicaraan Al-Haddad nyan ba peue kheun geutuléh di dalam surat-surat nyang geukirém keupada para peumimpin. Di mana para peumimpin, ya, geunisbahkan perkumpulan tersebut kepada Saidina Umar Al-Muhdar. Arti jih gata peugah bunoe masa Umar, Saidina Umar Al-Muhdar na geulakukan meunan. Jadi teuntang perkumpulan nyan, ya, Al-Haddad na berpendapat. Pendapat geuh nyan putra, fa in khifat. Ya. Meunyoe ditakutkan fitnah dengan seumpama mendengar suara, nyan berarti mungkar. Perkumpulan yang berdekatan antara laki-laki dan perempuan nyan adalah salah satu daripada mungkar yang wajib geularang oleh para wali amri, oleh para pemerintah. Kemudian, wa yahsunu, ya, min ghairihim, ureuëng laén nyang kon wulatul amri, apabila geukhawatirkan terhadap diri geuh nyan terjadi fitnah, nyan jroh. Bék geuhadiri. Bék geuhadiri wulatul amri. Bunoe nyang peue kheun sebab ijtimak perempuan dan sebab ijtimak laki-laki nyan kan peue kheun ulil amri, pemerintah. Ya, pemerintah geukumpolkan ureuëng inong, ya, dan geukumpolkan ureuëng agam. Antara perkumpulan ureuëng inong deungon ureuëng agam nyan toe-toe. Ya. Nyan na geupeulaku meunan lé Umar Al-Muhdar jameun. Jadi, terhadapnya perlakuan yang demikian, perbuatan nyan, Al-Haddad berpendapat, bila tatakot fitnah, baik gara-gara mendengar suara atau peue-peue laén, nyan berarti mungkar, wajib di ateueh ulil amri geularang. Ya, hanjeuet geupeugét meunan. Meunyoe na teujadi meunan, wajib geularang. Kemudian ureuëng nyang laén bila geutakot, meunyoe geujak keunan bak perkumpulan nyan, geutakot teujadi fitnah di ateueh droe geuh. Nyan gét bagi ureuëng nyang laén nyan, bék geuhadiri terhadap panggilan ulil amri nyan. Bék geuhadir akan ulatul amri. Ya, jadi perkumpulan ureuëng agam ngon ureuëng inong bunoe kon atra nyang geupeugét lé pemerintah. Ya, berarti geuhôi ureuëng agam, geuhôi ureuëng inong. Ya, dalam rangka sosialisasi, ya, COVID, ya, meuteue. Ya. Kan? Ya, meuteue. Jadi na pribadi-pribadi nyang khawatirkan keudroe geuh, meunyoe kujak droe keunan mawe. Ya, kan? Ya, nyan leubeh gét keu nyang ka keubék geujak aju. Mempanggilan ulil amri, hai, yang namanya taat kepada pemimpin kan wajib. Ya, tapi meunyoe karena geukhawatirkan fitnah keudroe, geuh nyan leubeh gét bék geujak. Ya, gét hana geujak. Kon dosa geuh hana geujak, justru geuh hana geuhadiri. Ya, undangan ulil amri. Nyang meunan nyan. Karena na hadis Nabi. Teumadub bunoe Saidina Umar Al-Mukhtar? 834. 833. Rab, berarti rab 300 thon ngon Al-Ghazali. Peue nyang khalifah? Al-Mukhtar nyan peue khalifah? Kiban? Nasab. Cit kalon jabatan pun na kadang na peugah inan totong nasab. Peue khalifah nyan, peue mufti beutôi. Nyang ka nyang meunan tu lah. Hana. Ka keumeunan mah. Jadi, nyang makalah Saidina Al-Haddad dalam bentuk pendapat geuh nyan, nyang keu fa in khifat. Nyang geusikapi terhadap ijtima nisa dan rijal yang dinisbahkan oleh ureuëng bagi Saidina Umar Al-Mukhtar. Peue keuh nyan Saidina Umar Al-Mukhtar nyan sebagai mufti terhadap perkumpulan nyan, nah, maka di ateueh perkumpulan tersebut Al-Haddad berpendapat lagée tafsil nyan, fa in khifat. Karena na hadis Nabi, manakala neuwasaf ya Nabi akan fitnah. Ya, watée Nabi berbicara tentang fitnah akhir zaman, ya, neukheun lé Nabi, "Wa alaika bi khassati nafsika." Dan lazim di ateueh gata deungon khusus diri gata. Uroh droe mantong. Wajéb di ateueh gata tauroh droe keudroe teuh. Wada' anka amral ammah, dan tinggalkan olehmu daripada engkau akan urusan ureuëng umum. Jadi bék uroh ureuëng ramé. Ya, ya, urusan ramé-ramé nyan, ammah, ureuëng awam atau orang banyak nyan tinggalkan. Dan bermula ini zaman dan ahlinya zaman, wa hadzal zamanu, wa hadzal zamanu wa ahluhu, dan ahlinya zaman, itu sungguh jadi ia kepada kerusakan yang sangat besar dan kepada fitnah yang sangat dahsyat. Ha ilah, ha ulôn haru-hara. Ci peue makna? Hau ahwal. Hau ulôn ni haru-hara tang. dan kepada berpaling daripada Allah dan nanggroe akhirat. La yumkinul ihtiradu anha, yang hana mungkinlah memelihara diri daripadanya, ya, fitnah-fitnah. Berarti watée hana mungkin ta-ihtiraz, ya. Ka keuh jroh alla yahdurahu, bék tahadir. Hah? Menakutkan. Fitanin hailatin. Nyang kada cocok ngon dahsyat berarti. Hailah na makna azim, besar, kabir. Dong Goliat nyan peue? Menakutkan. Peue kamoe hina ni? Beda-beda. Bandua cocok. Tatra lôn boh cocok. Kamoe ilôn cocok. Dahsyat. Ya, besar, menakutkan. Ya. Qala fi Tuhfah, berkata musannif lam kitab Tuhfah, "Wa yahrumu aidan nadhru syai'in min badani amrada." Na teuka sarah? Teuka, ha? "Wa huwa man lam yablugh awana tulu'il lihyah ghaliban." Dan haram pula melihat sesuatu daripada badan amrad. Dan dianya amrad itu si man yang tidak sampai ianya man akan masa tumbuh janggot pada kebiasaan. Itu biar janggot. Gohlom trok masa itu biar janggot. Nyan amrad. Melihat kepada syik daripada badan amrad, hukum jih hareuem. Ya, itimoh janggot pada kebiasaan, meunyoe keturunan meujanggot. Nyang ladum keturunan hana meujanggot, nyan dak tuha geupitan. Ya, kan? Aduh, hi ureueng inong. 50 hana janggot lom. Nyang kon amrad tapi. Wa yadharu dibtu ibtidai bihaitsu law kana saghiratan lasytuhiyat walau bila syahwatin, walau bila syahwatin khaufa fitnatin, li'annahu madannatul fitnah kal mar'ah. Dan lahirlah dabit permulaannya amrad itu dengan sekira-kira jikalau ada ianya amrad itu perempuan yang kecil, lasytuhiyat, Indonesia sungguh dirindukan akan dianya perempuan kecil. Ya. Nyang bunoe makna amrad kan, aneuk miet nyang hana trok watée timoh janggot lom. Bak kebiasaan, nyan amrad. Ahli nyan, dabit permulaan amrad, pajan. Seandai jih tateukeudi jih aneuk inong, nyan amrad aneuk agam. Ya, permulaan amrad jih pajan. Tateukeudi jih aneuk inong sungguh ka dirindukan. Ka galak gob. Ya, seandai jih, jih aneuk inong, ubé nan jih, dub nan umu jih, ka igalak lé, ya, ureueng nyang normal. Nyan watée nyan berarti ka mulai jih nyan amrad. Nyang ka hareuem kalon cék daripada tuboh jih. Ya. Walau bila syahwatin, nyang keudeh wayah bak wayah rumu. Bék keunoe. Ya, meukaleueng-kaleueng. Kiban cara sungguh dirindukan, tapi hana syahwat, nah? Ya. Hareuem kalon sesuatu pada badan amrat, walau bila syahwatin, dengan tidak ada keinginan. Hana keinginan teupeu. Hareuem kalon. Pakon hareuem kalon? Khaufa fitnatin, karena takot fitnah. Pakon takot fitnah? Li'annahu madannatul fitnati, karena bahwasanya amrat itu madannah fitnah, tempat terjadi fitnah. Kal mar'ati, saban lagée perempuan. Nah, perempuan madannah fitnah. Walaupun ureuëng nyang kalon hana galak geuh. 85 umu inong. Ya. Na jeuet, na haleue kalon, hana haleue. Hana galak teuh kalon, adak hana galak pih hareuem. Pakon? Karena yang namanya perempuan nyan madannah fitnah. Tuha, gobnyan ka tuha geuh. Perempuan keu na bak gobnyan. Perempuan tua. Ya. Tuha sagai. Perempuan tetap na bak gobnyan. Yang namanya perempuan, madannah. Asai na perempuan, na madannah. Keubukti jih na aneuk muda nyang meunikah ngon nenek. Ya? Na aneuk muda yang menikah dengan nenek. Sebagaimana nenek menikah dengan gadis. Ya. Nyang bukti jih tadi. Tatanyong bak ureuëng nyoe han, bak ureuëng jéh han. Na aneuk muda, ya, hana pat isée jih. Nyoe keu ngon nek nyan. Ya. Nyang keubukti madannah. Ya, perempuan itu madannah. Ya. 999 han. Ya, trok bak aneuk muda nyan sidroe, meusti beungoh nyan. Ya. Kiban? Meunyoe bak laki-laki hana. Tapi meunyoe geutakot keu fitnah, hareuem cit. Na ureuëng inong teudeungoe su ureuëng agam, mawe geuh. Nah, na meusti hareuem cit. Karena ridi jih. Ya. Tapi meunyoe bak ureuëng inong bunoe kon karena ridi. Zati ureuëng inong nyan. Madannah teuma. Bal qila innahu a'zam. Bahkan dikatakan orang sesungguhnya amrat itu lebih besar. Id la yahillu bihalin. Karena tidak halal ianya amrat dengan satu keadaan pun. Ya, na kheun ki, bahkan leubeh, peue kheun, leubeh brat peukara amrat ketimbang daripada peukara perempuan. Pakon, meunyoe perempuan na cara haleue ngon nikah. Meunyoe amrat, hana cara untuk haleue. La yahillu bihalin. La yuhallu. Tidak dihalalkan akannya amrat bihalin, dengan satu keadaan pun. Wa innama la yu'maru bil ihtijab lil masyaqqah fi tarki ta'allum was sababi wa iktifaan biwujubil ghaddi anhum illa li hajati ta'limihi bal ma yajibu ta'limuhu kal Fatihati wa ma yata'ayyanu minas sana'i. Dan hanya saja, ya, meunyoe leubeh rayeuk fitnah amrat ketimbang daripada perempuan, pakon man amrat nyan hana yue pakai cadar. Ya? Hana yue pakai hijab. Dan hanya saja tidak diperintahkan akan mereka itu amrat dengan berhijab karena kesukaran pada tidak menuntut ilmu. pada tinggai taklum, dan pada tinggai seubab. Dan karena geupeumada deungon wajéb pet jauh daripada mereka itu. Ha, wa ureuëng laén geuyue pet, han geubingieng teuh jih. Ya. Nyan gara-gara ka geuyue pet bak ureuëng laén, ka meumada jih hana payah pakai hijab. Di samping daripada pakai hijab amrat nyan musyakkah, ha, masyakkah na keusukaran. Pada meninggalkan ta'allum atau pada meninggalkan sebab daripada segala sebab-sebab kehidupan yang lain. Illa li hajati ta'limihi, kecuali karena hajat peurunoenya amrat akan barang yang wajib peurunoenya barang. Ya, seperti Fatihah dan barang yang fardu ain ianya barang, yang tertainnya barang daripada segala kerajinan-kerajinan. Sana'i nyan peue saboh makna nyang paih. Kerajinan tangan. Kecuali nyang hana wajéb pet, karena na hajat taklim. Hajat tapeurunoe. Peue atra nyang tapeurunoe, atra nyang wajéb imeurunoe lé jih. Ya, atra wajéb nyang peue kheun wajéb imeurunoe lagée Fatihah. Atau na, ya, peue kheun kerajinan tangan. Peue istilah nyoe? Nyoe jameun kerajinan tangan nyoe, bagian peugah-peugah aweuek. Watée kamoe jak sikula nyan kerajinan tangan nyoe. Pelajaran di kerajinan tangan. Nan pelajaran jameun. Ya, peugah aweuek, peugah reungkat. Ya, peugah empat tempoh aki. Dudoe-dudoe gadôh pelajaran nyan. Keumat tiga peugah aweuek. Ka le geuboh nilai nyang bloe bak ahmé. Ngon atra tapeugah keudroe teuh le, ya, nilai nyang bloe keudeh. Ya. Dudoe ka keu meu-eu-eu bloe. Nyang panen ureuëng peugah ujian. Aneuk miet tangan jih tidak lagi rajin. Ya. Nyang awai-awai peugah kamoe. Ya, cok tapéh nyan indram, tiek lam leuhop. Ya, nyan jurut. Nyang peugah keu alas kaki, ateueh meukat keudè. Nyang awai kamoe peugah jameun. Tapéh nyang kana, nyang indram lam leuhop nyan jurut nyang peugah tu katanya. Empat tempoh aki dan le laén-laén lom. Nyan sana'i kheun. Nah. Pertukangan nyang itamong keunan deh, perabotan nyang itamong keunan lam sana'i. Wa qad balagha salafu fit tanfiri anhum. Dan sungguh geumubalaghah oleh ulama salaf pada tanfir, pada melarikan daripada mereka itu. Nyoe ulama salaf nyan cukup brat, geupeugah haba dalam rangka geupeujiôh, tanfir nyan geupeujiôh daripada mereka itu, amrad. Wa sammauhum al-untana, al-antana, li istiqdarihim syar'an. Ya, dan geuboh nan oleh mereka itu, ulama salaf akan mereka itu amrad, akan antan, akan nyang khép bu. Li istiqdarihim, karena tuntut luwat mereka itu pada syarak. Nyan na teunon khép. Antan nyan nyang khép juga. Ci peue makna antan? Jadi geuboh nan aju, eh? Geuboh nan nyang menjijikkan. Keupeue geuboh nan menjijikkan? Mangat luwat ureuëng. Ya, dub nan geupeujiôh, ya, daripada amrad. Wa waqa'a nadhru ba'dihim ala amrada fa a'jabahu fa akhbara ustadzahu. Dan terjadilah, jatuhlah pandangan sebagian mereka itu di atas amrad. Maka mengherankan ianya amrad akan dianya ba'at. Maka mengherankan ianya ba'at akannya amrad. Eh? Fa akhbara ustadzahu, maka geupeukabar nya Maka geupeukabar, maka ipeukabar ianya Amrad akan ustaznya Amrad. Faqala, maka berkata yang ustaz. Ya. Peue? Satara. Satara rabbahu. Fanasiyal Qur'ana ba'da 20 sanatan. Hah? Kiban tulisan? Meunyoe fi'il amar ustur. Ghin ba ha. Hah? Busuk. Satara rabbahu, selagi akan engkau lihat akan busuknya baan. Fanasiyal Qur'ana ba'da 20 sanatan, maka lupa ianya baan akan Al-Qur'an sesudah 20, apa, 20 tahun. Ya, jadi na kejadian na sidroe ureuëng jatuh pandangan geuateueh Amrad. Watée geungieng Amrad nyan, meuhireuen geuh. Ibeudôh Amrad peugah bak ustaz. Ya, kheun ustaz, ya, akan takalon. Ya, nyan efek nyan. Ya. Atau busuknya baan bunoe nyan akan takalon. Ukeue teungoh, ha, nampak efek jih. Dudoe-dudoe, nyan baan nyan tuwoe geuh terhadap Quran. Lheueh 20 thon geuhafai Quran, tuwoe geuh. Fanasiyal Qur'ana ba'da 20 sanatan. Maka lupa ia akan Al-Quran sesudah 20 tahun. Ka. Nyoe keusimpulan gohlom na nyoe. Eh? Baca aja deh. Wa syartul hirmati ma'a amnil fitnati wa intifa'i syahwati adamul mahramiyah minan nadiri binasabin au rida'in au musaharatin wa siyadatin, wa siyadati. Dan bermula syarat haram beserta aman fitnah dan ternafi syahwat itu tidak ada mahramiyah daripada orang yang melihat dengan peue mahramiyah nyan dengan keturunan atau ridha atau dengan musaharah, meumatuan, wasiadah dan majikan. Musaharah peue bahasa Indonesia keuh? Meumatuan nyan. Beribu tuan. Ha? Perkawinan. Perkawinan ju. Jadi, watée aman fitnah, syarat hareuem beserta aman fitnah dan ternafi syahwat, hana hubungan mahramiyah antara si nadhir dengan si mandur. Aman fitnah, ternafi syahwat. Ya. Kon hareuem cit. Ya. Hareuem kalon. Ya, syarat jih peue? Hana hubungan mahram. Mahramiyah antara ureuëng nyang kalon deungon si mandur. Mahramiyah nyan baik keturunan atau susuan, atau perkawinan, atau majikan. Mahram. Bèk kheun muhrim. Muhrim nyan bak kheun lé ureueng awai. Mantong geutanyoe ka dudoe-dudoe bèk kheun muhrim lé. Mahram. Muhrim ureueng ihram. Beuhi ureueng beuet cu. Wa ayyakuna lil manduri jamilan, dan bahwa adalah bagi yang dilihatkan itu elok, dengan sekira-kira, ya, tabiat ureueng nyang kalon. Cara nyang keudua apa? Ureueng nyang kalon, makna jih peue, amrad nyang takalon nyan beuelok. Elok nyan dubna elok meunurot tabiat ureueng ngieng. Nyoe syarat-syarat hirmah kalon amrad kan? Hai meunyoe kalon ureueng inong, pena payah, pena syarat-syarat. Eh? Ha, syarat hareuem kalon amrad, beserta aman fitnah dan ternafi syahwat, yaitu adam mahramiyah. Meunyoe na hubungan mahram, hana hareuem. Nah. Si nadhir hana hubungan mahramiyah deungon si mandur. Oleh nyan syarat lom si mandur amrad nyan elok, dubna elok jih bak ureueng ngieng. Ya, bak gob hana elok, bak geuh nyan ka elok. Nyan berarti hareuem. Selera ka meuseuk-meuseuk. Geu ureueng pajoh seumai. Ladôm asai ka mirah, nyan seumai. Ladôm nyang mamèh-mamèh hana kira seumai. Ladôm baru kira seumai, beumeutèe-tèe gata geupajoh. Ya. Jadi meuseuk-meuseuk nge jih. Li'annal husna yakhtalifu bi ikhtilafit tiba, karena bahwa sungguh bagus itu berbedanya bagus dengan berbeda tabiat-tabiat. Ya. Lagak nyan relatif. Ya. Elastis lah. Ya. Hana kaku. Ya. Masing-masing. Ureueng inong meunan, ureueng agam meunan. Wa kharaja bin nadri al-masu, dan keluar dengan melihat oleh sentuh. Fayahrumu, maka hareuem ia sentuh. Wa in hullan nadru, sekalipun dihalalkan akan lihat. Kama jazama bi ba'duhum, sebagaimana barang telah jazam dengan barang oleh ba'duhum. Hareuem kalon. Meunyoe sentuh, nyan hareuem walaupun haleue kalon. Bunoe peugah deh hareuem kalon. Deungon peue kheun kriteria jih ka lheueh peugah bunoe, syarat-syarat jih. Meunyoe sentuh, nyan teutap hareuem, walaupun até takalon haleue, tapi sentuh hareuem. Toh nyang haleue kalon, nyang na hubungan mahram, nyang na hubungan mahramiyah. Tapi meunyoe geujak sentuh, huköm jih hareuem. Nyang meunan nyang jazam lé ba'duhum. Wa tahrumul khulwatu bihi, dan hareuemlah berkhulwah deungon nyang amrad. Meusunyi-sunyi ngon amrad, nyan hareuem. Berkatalah Alamah Ibnu Hajar dalam kitab Az-Zawajir, sesungguhnya lihatnya amrad dan sentuhnya amrad dan berkhulwah dengannya amrad beserta keinginan dan takut fitnah minal kabair, itu sebahagian daripada dosa besar. Nyan kheun Ibnu Hajar. Kalon, sentuh, ya, khulwah beserta syahwat dan takut fitnah. Arti jih peue? Kalon beserta syahwat dan takut fitnah, sentuh beserta syahwat dan takut fitnah, khulwah beserta syahwat dan takut fitnah, nyan sebahagian daripada dosa besar. Wal asahu hirmatuha ma'ahu kal mar'ati. Dan bermula pendapat sah itu, hareuemnya tiap-tiap besertanya amran kal mar'ati, saban lagée perempuan, walau bila syahwatin, walau dengan tidak ada keinginan dan tidak ada fitnah. Hasman lil maddah, karena geukoh bagi ukeue. Hasman lil maddah, karena memutuskan bagi akar. Jadi, menurut pendapat sah, ya, hareuem, ya, sentuh, hareuem khulwah, hareuem kalon, ya, saban lagée ureueng inong. Hareuem nyan peue kheun sentuh amrat, kalon amrat, meukhulwah ngon amrat, saban lagée ureueng inong. Walau dengan hana syahwat dan hana fitnah. Pakon? Ya, karena koh ukeue ayue. Ya. Atau bahasa lain, tôb bab ayue. Ya. Panyang, ya. Tsumma qala wa qad harrama ba'dul ulama'i al-khulwata. Ya, wa qad harrama ba'dul ulama'i al-khulwata ma'al amradi fi baitin aw hanutin aw hamamin qiyasan 'alal mar'ah. Kemudian berkata ianya Ibnu Hajar, dan sungguh neupeuhareuem oleh sebagian ulama akan berkhulwah beserta amrat di dalam kamar atau di dalam toko atau di dalam kamar mandi karena kias di atas perempuan. Lianna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, karena sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "Ma khala rajulun bi imratin illa kana syaitanu salisuhuma." Salisahuma. Tidak dimesunyi-sunyi oleh seorang laki-laki dengan seorang perempuan, kecuali adalah syaitan itu yang ketiga daripada keduanya. Ya, asai ka meukleh-meukleh ureueng agam ngon ureueng inong, nyan syaitan nyang keulhèe. Kon dua tok, syaitan. Syaitan nyang keulhèe. Syaitan nyan berfungsi sebagai selangki. Nah. Lam satu watèe nyan selangki. Jak bak ureueng agam nyoe ipeugah lé nyan, ipeugah bak ureueng agam nyoe, jak bak ureueng inong ipeugah lom deh. Meunyoe gisa lé ureueng agam ipeugah lom, meunyoe gisa lé ureueng inong ipeugah lom. Ya. Geudam teujadi perzinahan, ya, baru ikheun lé syaitan, "Inni bari'um minka." Ya, "Inni akhafullah rabbal alamin." Nyoe lôn hai kutong jaweueb. Ya, ikheun lé syaitan. Nyoe lôn ka leupah ngon kah. Lôn hai kuki kan. Lôn yo keu Allah Taala, ka hom keu. Ada pertanyaan, Bang. Assalamualaikum, bagi lôn tanyong, meuseu takheun keu ureueng nyang hana seunang keu peurayaan Mulod, Maulid Abu Lahab, nah. Nyan kiban, sabab ureueng nyang hana seunang nyan ureueng Islam, seudangkan Abu Lahab kafé, na kafé. Keu ureueng nyang hana galak keu peurayaan Mulod takheun meu Abu Lahab. Takheun Abu kiban? Maulid Abu Lahab. Ha? Maulid Abu Lahab. Maulid. Ya, tulisan itu Maulid Abu Lahab. Okey, nasabah. Ma Abu Lahab takheun, eh? Abu Lahab yue takheun. Ya, kan? Ureueng nyang benci keu Mulod nyan Abu Lahab. Abu Lahab kafé. Ureuëng nyang benci keu Maulud kon kafé. Peurtanyaan jih, ék na kafé nyang kheun? Sabab makna Abu Lahab lagée Abu Lahab. Keu na ureuëng benci keu Maulud, "Oi, oi, Abu Lahab." Nah, nyan makna jih ka lagée Abu Lahab. Meuseu biet-biet nyan Abu Lahab, berarti ka Abu Lahab jih. Meuseu biet-biet nyan teupeue Abu Lahab nyan. Abu Lahab biet-biet. Berarti kan Abu Lahab ureuëng nyan. Abu Lahab ureuëng nyan ka hana lé. Jadi meu Abu Lahab tu kan. Hana. Hana kafé. Sabab barô kafé, tapeukafé ureuëng mukmin. Tapeukafé ureuëng mukmin nyang kafé droe. Takheun hai kafé. Maksud kafé nan ureuëng peusyarikat Allah. Nyang kafé teuh. Hai kafé, makna jih lagée kafé. Jih kafé kai tamong. Ya. Nyan tanyong bak ureuëng kheun. Peue maksud kafé nyan? Lagée kafé, kafé biet-biet, meunyoe nyang tamong nyan ureuëng Islam, geumaksud kafé nyang kafé biet-biet, ka keu kafé ureuëng kheun. Peugah lé Ustaz Abu Samad nyan Abu Lahab haji dikit nyan. Haji nyan. Memang karena nyang jak haji di barat hana jak keu haji. Ya? Haji Abu Lahab, Haji Abu Jahai. Nyan na, ya, nyan na Engku Haji, Engku Haji nyang benci Maulud, berarti lagée Engku Haji jih. Ai ureuëng musyrik, ai nyan kan seperti Abu Lahab, nyan kan peue kheun musyrikin. Musyrik, awak jahiliyah nyan kan musyrik. Nah, ipeusyarikat Allah. Ka Allah, ima Allah cit. Tapi ipeugét wasilah. Meusti lagée patong nyan, itu mah patong. Nyan patong nyan peue kheun, pengantar untuk toe jih ngon Allah Taala. Maka ada ureuëng nyan tem tumpah, "Wallah," demi Allah. Jadi patong nyan, sarana untuk dekat dengan Allah. Kan awak musyrik nyang seperti Abu Lahab, Abu Jahal dan abu-abu laén nyang hana geuakui Allah ke? Tasyrik. Peusyarikat. Haji nyan dak awai keu kana. Nanti kan, Abu Lahab nyan yue gohlom 40 umu Nabi Muhammad kan hana masalah sapeue lé geuh nyan. Heh? Geuh biasa meuda. Geuh Engku Haji laén-laén cit. Até ka 40 Nabi ka geuangkat menjadi rasul, nyan baru masalah ngon Abu. Nah, nyang ka peukara. Di awai biasa. Hana beungéh Abu Lahab nyang keu Nabi nyang gak kaluet lam gua Hira, hana beungéh nyan. Muhammad nyang teuga that ibadat tu lam gua Hira, hana masalah. Nyang jeuet masalah, bak peugah droe Nabi nyang ka masalah. Ya, bak peugah atra Abu nyang salah. Ya, neukeubah nyan Abu neuikot lôn keunoe, nya inan bleuem paleng rayeuk. Ka dari jameun sampoe uroe nyoe, lagée nyang ka pernah tapeugah, hana masalah ureuëng maksiat nyan ngon ureuëng saleh, hana masalah jih. Kafé ngon ureuëng saleh na masalah, hana masalah. Ya, peunjahat ngon ureuëng saleh na masalah, hana jih. Ya. Nyang beurmasalah ngon soe cit? Ngon ureuëng nyang amar ma'ruf nahi mungkar. Ya, nyang kafé beurmasalah jih ngon ureuëng nyang amar ma'ruf nahi mungkar beurmasalah, nyan bahaya. Ya, meunyoe geuduek keudroe kaluet hana teubiet-teubiet, Beugeupo jeuet lawan. Ha, hana masalah ngon kafé. Tapi meunyoe ka amar ma'ruf, nyan dak beupaléh, ya, meunyoe item amar ma'ruf nyan ka masalah ngon kafé. Ka masalah ngon munafék, ka masalah ngon meunyoe uroe nyoe ngon liberal dan macam-macam. Ya, hana peue hireuen. Ya, ikeu lé ureuëng nyang meunteue jih leumbot goe, pakon nyoe kreueh. Ijih lagée jih paih, paih ngon beu. Nyan meunyoe lagée nyan mandum, nyan misi geutanyoe lancar. Ya, ibu kata jih hi jih. Ya, umat Rasulullah. Ya. Nyoe hana hi Rasulullah keu leumbot. Neuteu'oh dah. Neuteu'oh dah, gai pupok-pupok ju meunan. Ya, ineuk peugah nyoe nyang amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, nyoe harus basmi. Ya, keu meuteu'oh jih hana kon nyai basmi, iprolah keudeh. Ya. Padahai, ya, siat lagée nyan droe jih. Ya. Meunyoe ka amar ma'ruf, nyan baru bermasalah. Terganggu. Dan kafé uroe nyoe donya lagée nyan deh. Awaknyan dicari nyan kriteria-kriteria nyang jeuet keu terganggu awaknyan. Nyoe nyang aman-aman nyan hana masalah. Peue nyang ilkée tajok. Ha, ini orang kita. Ha, butuh apa? Ha, berapa satu bulan? Kita kasih. Ha, yang penting orang itu. Ha, kan? Orang-orang yang tidak punya akal itu. Babat. Ha, nah, nah. Kai pupok-pupok, pupok-pupok ke. Nah, itanyoe ureuëng tanyoe péng kok le peureulée. Bak geutanyoe hana péng. Cok ju apa nyang na. Ha. Bang Trump nyang le péng, keunan ju cok. Ha, kan? Ha, Bang Yahoo. Ha, bak Bang Yahoo le péng, bak Pak Yahoo cok jih nan. Pak Trump banyak duit, ambil. Ha. Bapak Muhammad pane péng. Heh? Ureuëng Islam. Pane péng beliau. Kah. Pula. Wa fil maraddi. Ya. Wa fil maraddi, ya. Wa fil maraddi may yafuqun nisaa li husnihi fal fitnatu bihi a'zamu. Wa li'annahu yumkinu fi haqqihi minasy syarri ma la yumkinu fi haqqil mar'ah, fahuwa bitahrimi aula. Dan sabit dalam kitab Al-Marad. Itu bermula siman yang tinggi, yang berlebih, yang melebihi ia nyaman akan perempuan bagi kecantikannya siman, maka niscaya bermula fitnah dengannya siman itu lebih besar. Ya, ureuëng nyang leubeh lagak geuhnyan ngon ureuëng inong, nyan fitnah ngon geuhnyan leubeh rayeuk daripada fitnah ngon ureuëng inong. May yafuqun nisa nyang ureuëng agam, eh? Ya. Siman yang yafuqu kan tinggi, ya, siman yang tinggi nyaman akan perempuan. Ha, makna jih nyang melebihi brat lagak ureuëng agam nyan ngon ureuëng inong. Nyan fitnah ngon ureuëng agam nyan leubeh rayeuk. Dan karena bahwa sungguhnya hal wa sya'an itu mungkin pada haknya siman daripada kejahatan oleh barang yang hana mungkin pada hak ureuëng inong. Fahuwa bitahrimi aula, maka bermula dia nyaman dengan peuhareuem itu leubeh aula. Meunyoe bak ureueng inong bunoe jih hareuem, bak ureueng agam nyan leubeh aula lom hareuem. Pakon? Karena fitnah bak geuhnyan leubeh rayeuk. Oleh nyan keujahatan nyang hana mungken teujadi bak hak ureueng inong mungken teujadi bak geuhnyan. Wa aqawilu salafi fit tafiri anhu wa tahdhiri min ru'yatihi aktsaru min an tuhsara. Wa sawa'un fi kulli ma zakarnahu nadhrul mansubi ila sihah wa ghairih. Dan bermula segala pendapat ulama salaf pada, ya, menjauhkan daripadanya amrad, wa tahdzir, dan menakutkan daripada lihatnya amrad, itu lebih banyak daripada bahwa dihitungkan akan dianya pendapat. Jai that pendapat. Hai tahsar. Wa sawa'un fi kulli ma dzakarnahu, dan bersamaan pada tiap-tiap barang telah kami sebutkan, kaya barang itu kalon mansub kepada silah wa ghairih. An-nadhru. Na alif lam, an-nadhru. Hah? Keu nadhru. Nadhrul mansubi. Dan bersamaan pada tiap-tiap barang yang telah kami sebutkan, kaya barang itu kalon si mansub kepada silah atau lainnya mansub. Nam phom surah. Nyan teuntang hareuem-hareuem nyang ka lheueh geupeugah likot bunoe nyan sama. Peue keuh kalon nyan, kalon ureuëng nyang dibangsakan kepada silah atau selainnya orang yang dibangsakan kepada silah. Nyoe meunan. Laén pih hana deuh, nyoe ju. Nyang dimaksud pada silah tu, hai ureuëng saleh. Ya? Ya, nyang teuntang hareuem-hareuem kalon bunoe, ya. Ya, sama huköm jih, teutap hareuem, peue keuh nyang tukang kalon nyan orang yang dibangsakan kepada, ya, saleh atau lainnya yang dibangsakan kepada saleh. Ureuëng saleh ngon kon ureuëng saleh saban huköm. Hai geuhnyan ureuëng saleh keunan teutakot fitnah, sama di hareuem di. Wa dakhala Sufyanu Tsauri al-hammama, fa dakhala alaihi sabiyun hasanul wajhi. Faqala, "Akhrijuhu anna, fa inni ara ma'a kulli imra'atin syaitanan, wa ma'a kulli amrada sab'ata asyara syaitanan." Meutamong oleh Sufyan Tsauri akan kamar mandi. Maka masuk di ateuehnya Sufyan oleh laki-laki yang cantiklah wajah. Maka berkata ia Sufyan Tsauri, "Akhrijuhu, keluarkan olehmu mereka itu akannya kanak-kanak daripada kami." Peudeubiet, peudeubiet, usé, usé. Fa inni ara, maka sesungguhnya lôn, ulôn kalon beserta tiap-tiap perempuan satu syaitan. Sidroe ureuëng inong saboh syaitan. Wa ma'a kulli amrada sab'ata asyara syaitanan. Dan beserta tiap-tiap amrad akan 17, apa 17 syaitan. Ilôn kalon nyang bak sidroe ureuëng inong tok saboh syaitan. Bak amrad 17. Ya, teubiet ju. Wa ja'a rajulun ilal Imami Ahmad bi amrada hasana. Atau bi amrada hasanin. Datanglah seorang laki-laki kepada Imam Ahmad dengan amrad yang cantik. Faqala lahu, maka berkata ianya Imam, baginya rajul, "Man hadza? Siapa ini?" Faqala, "Ibnu ukhti, ini anak laki-laki saudara perempuanku." Neutanyong lé Imam Ahmad, "Soe nyoe?" Geujaweueb, "Aneuk kamoe lôn, aneuk kak lôn." Faqala, "La taji'u bihi ilaina marratan ukhra." Jangan kamu datang dengannya kepada kami pada kali yang lain. Nyang teungoh-teungoh bèk jak-jak lé ngon jih beuh. Nya, "Wala tamsyi ma'ahu bitariqin, li'alla yudhanna bika man la ya'rifuka su'an." Dan jangan kamu berjalan besertanya di satu jalan, supaya bahwa tidak disangkakan dengan engkau, tidak disangka dengan engkau oleh siman yang tidak kenal ia man akan engkau akan buruk. Ya. Peugah lé Imam Ahmad, nyoe teungoh bèk jak-jak lé keunoe ngon jih. Óh lheueh nyan, nyan gata bèk tajak saboh jalan ngon jih. Meunyoe tajak saboh jalan ngon jih, nyan ureueng nyang hana turi gata, hana jiteupeue nyan aneuk kamoe teuh, sangka brok lé gob keu gata. Nah. A'adzanallahu min dzalika. Nyan tông aneuk geupeugah aneuk kamoe, meunyoe kon aneuk kamoe, tah ureueng-ureueng nyan geuuse ju lé Imam Ahmad. Kah-kah saban geude. Nah, nyan kareuna aneuk kamoe, aku meunan geupeugah. Nyoe kali nyoe ka jeuet tiga, nyoe ukeue bèk jak lé. A'adzanallahu min dzalika bimannihi wa karamih. Geupeulindong, neupeulindong akan geutanyoe oleh Allah daripada demikian, dengan karunia-Nya dan kemurahan-Nya, innahu jawadun karim, sesungguhnya Allah itu Maha Pemurah lagi yang Maha Pemurah, lagi yang Maha Pengampun, lagi yang Maha Kasih Sayang. Ya, bah. Kiban? Nyan inong jeuet. Aneuk kamoe inong. Ya. Karena jih bunoe, sa banding 17. Ya. Ya, bak aneuk kamoe teuh sidroe sagai. Bak aneuk kamoe nyang amrat, 17. Aneuk kamoe nyang inong sidroe. Meukeuluah-keuluah dah kah jeuet cit. Walaupun ngon mahram. Watèe bilal nyoe geupeurtimbangkan deungon dan ureueng laén. Nyan supaya bèk berdosa ureueng laén gara-gara geutanyoe. Sama dengan bak ureueng nyang hana turi, nyan, peue kheun makam tuhmah. Jak ngon jih, ngon aneuk kamoe nyang amrat pada satu jalan. Ya. Nyan adalah makam tuhmah. Dicurigai lé gob, ureueng nyang hana turi. Jadi, tanyoe hanjeuet dong bak makam tuhmah. Kiban? Nyang ghalib. Ya, nyang ghalib jih, yaitu ureueng inong. Ya. Fitnah nyang ghalib teujadi bak ureueng inong. Alasan Allah, Allah ya, kan dia apa, apa, ada kemudian ini. Sama nanti. Makam tuhmah. Nanti lagèe ureueng gak duek lam teupot. Ngon aneuk keumuen geuh. Atau ngon adék geuh. Nyan peugah haba lom sah-sah, teuh ureueng peugah haba lom sah-sah. Ha, nyan hareuem buet geuh nyan. Pakon hareuem buet geuh? Karena gobnyan geudong pada makam tuhmah. Dicurigai gobnyan lé gob. Berdosa gob gara-gara gobnyan. Ya. Nyoe gobnyan di. Ya. Na ureueng krab that ngon aneuk keumuen geuh. Ha, ya aneuk keumuen pih iwa bak nyang apai. Ha, jak ngon da ke? Iwa bak nyang apai ni. Khém-khém lom. Teu lé gob keu aneuk keumuen, hana mungken nyan aneuk keumuen ya ke nyan. Ha, nyan hareuem di huköm jih. Makam tuhmah, artinya geutanyoe tasabbub, ya, pada berdosa ureuëng laén. Nyang dah? Nyan tika hareuem. Hareuem. Tentu ka hareuem cit. Antara ureuëng inong neuraka. Meunyoe tentu na nyang hareuem walaupun haleue-haleue ngieng. Nyoe nyang hareuem ngieng, nyan ka pasti hareuem tentu. Na lom nyang hareuem tentu tapi haleue ngieng. Tangieng haleue tentu hareuem. Kiban? Juzu. Karena nyan juzu ni. Agak oke am tu. Kan woe keu juzu ni. Dia oke kala. Sama tu ya. Na ureuëng teukalon geuneuk ai. Ya? Dua kalon geuneuk ai tu kan. Lhèe goe teucukéh hana geuthèe lom. Kan? Lhèe goe teucukéh hana geuthèe. Tahe ngon geuneuk sama tu. Ai meunyoe darah nyan kan takira fudlah. Ya? Juzu. Ya. Nah. Bahaya tu betul. Nyang keu maséng-maséng tabiat yue ureuëng. Nyang keu buet kan tahe keu geuneuk. Hai, geupike kiban cara sampai lagèe nyang geuneuk. Teukalon, hi, hana teualok geuneuk lagèe nyan. Keudong pikeran gitu. Dan sebahagian daripada maksiat mata itu kalon di dalam rumoh ureuëng laén dengan hana idin. Jingeuek lam kama gob. Baitil ghair kama. Jingeuek lam kama gob dengan hana idin. Ya, jingeuek lam kama gob itu. Wan nadhru fi, dan melihat pada sesuatu, yaitu menyatakan kayak sesuatu demikian, kadzalik. Lagèe nyan cit. Ta isom-som lé gob, ta lungki itu, ta jingeuek. Nyan hareuem cit. Ha? Ya, ta jungki putra, ta teuteuet. Nyan hareuem. Meunyoe ka geumeuteuka kama meunoe, meunyoe ka geubi eu, nyan jeuet eu. Ada ureuëng na geubuka pintoe kama. Buka pintoe kama nyan, ikeue jamé geubuka nyan, geusilak ija-ija nyan, geupeu lampu-lampu di lam nyan, berarti jeuet eu. Ha, kan? Ha. Dan ureuëng-ureuëng bangai geu-eu, ha. Geupeuleumah, ha, mungkin hai, mungkin teupré barô atau barang gapeue kan, atau gleh that dalam. Ha. Nyan na ureuëng bangai geu-eu dalam. Dan sungguh geuhitong oleh Allamah Ibnu Hajar dalam kitab Az-Zawajir akan peue hitong akan menjenguk daripada seumpama lubang yang sempit di dalam rumah lainnya seseorang dengan tidak ada izinnya di atas haramnya. Minal kabair, sebahagian daripada dosa-dosa besar. Akan peue hitong akan menjenguk daripada seumpama lubang yang kecil yang ada pada rumah orang lain, lainnya seseorang, dengan hana izinnya seseorang. Ala haramihi, di ateueh haramnya seseorang, minal kabair, daripada segala dosa-dosa besar. Tajeungeuk, ya, rot ruhueng, ya, rumoh gob, hana idin gob nyan. Tajeungeuk di ateueh, ho tajeungeuk di ateueh haram. Mahram bu. Nyang muta'alliq bak itlaq. Menjenguk ala haramihi, di ateueh haramnya, di ateueh haramnya ureuëng laén, minal kabair, sebagian daripada dosa raya. Jak jeungeuk gob, rot ruhueng. Ha, ruhueng cép lom. Nah, lheueh kek-kek barô deuh. Nyan biasa meunan han deuh nyang bau beurôh. Nyan neupeugah lé Ibnu Hajar lam kitab Az-Zawajir, nyan sebahagian pada dosa raya. Karena kheunnya Nabi alaihi salatu wasalam, "Salasun la yahillu li ahadin ay yaf'alahunna." Bermula lhée itu hana haleue bagi seseorang oleh bahwa memperbuatnya seseorang akannya tiga. La ya'ummu rajulun qauman fayakhussu nafsahu bidu'a dunahum. Jangan mengimami oleh seseorang akan satu kaum, maka dikhusus ia seseorang akan dirinya dengan doa ketiadaan mereka itu kaum. Bék, jangan mengimami oleh seorang laki-laki akan satu kaum, maka mengkhususkan ia, nya laki-laki, akan dirinya dengan doa ketiadaan mereka itu kaum. Geudong imum ramé. Hai gobnyan sidroe jamaah ramé. Até meudoa gotong royong. Keu gobnyan tok. Nyan hareuem mat. Pulang korupsi, meunyan mantong hareuem. Tanyoe tapimpin doa, tadeng tapeue keu tapimpin doa. Tabaca pakai nun mandum. Sengaja tapi nyan hana sie lagée ureuëng-ureuëng awai. Ureuëng awai dibaca Samadiyah, ma qara'tu mandum. Qara'tu, di deungoe krek kan? Laha. Ya, ka. Qara'tu kata sidroe kan, beutôi kan? Ureuëng laén hana geuteupeue kan, mana geuteupeue. Tari baca amin ju tu. Tiep tapeuriksa, kureueng meuninggai hana. Nyoe doa geukhusus keudroe meuteue. Ya, Allahumma khtim alayya. Ya, ya Rabbi bihusnil khatimah. Ureuëng laén amin. Ya. Nyan hareuem huköm jih. Hana haleue, hareuem. Ya. Imam sengaja mengkhususkan doa untuk pribadinya, tidak kepada para jamaah, hukumnya haram. Ya. Meunyoe geuteupeue pih nyan, ya. Meunyoe hana geuteupeue, hana hareuem. Gobnyan cit meunan jeuet geuh. Ya. Mabuk. Kasat kan guru kasat. Ya, hana ubu. Ya. Teungku Imum tadroe keusan. Nyan ka teupeugah yue nyan, teukai ka maklum yue nyoe. Nyan bantu siat. Ya, nyoe teungoh rangoe that nyan, bantu nyoe. Ya, doa keu lôn that. Putra meunan Teungku nyan jipeugah-peugah. Ya. Gelong niet jeuet niet nyan, na upu. Nyan teuka pakai gotong royong. Nyoe jai pike lé ureuëng jinaroh jih-jih meudoa. Teungku Imum geusengaja. Hai mi hana geuteupeue nyan na. Mudah-mudahan ka hana hareuem. Hana geuteupeue geuh nyan, tiep meunan ju geumeudoa beureujeih geuh watée geubeuet-beuet jameun lagée nyan doa, geududoe ka iboh nyang keu imum. Nyang keu nyan ju geubaca doa sabe teuh. Hana unsur kesengajaan. Nyoe kan fayakhussu, eh? Ikhusus ia akan dirinya dengan doa. Kan sengaja, eh? Fa in fa'ala faqad khanahum. Maka jika berbuat ianya rajul, maka sungguh khianat ia akan mereka itu. Meunyoe cit lagée nyan dibaca doa, nyan berarti ka ikhianat ureuëng ramé jih. Ya. Ka ikhianat kaum. Wala yanzuru fi qa'ri baitin qabla ay yasta'zana. Dan jangan melihat ia seseorang di dalam tengah-tengah kamar. Qa'ri nyang teungoh? Atau, ha? Lubang, lubang kamar. Qabla ay yasta'zina. Qabla ay yasta'zana, sebelum bahwa minta izin ia seseorang. Bék tangieng lam kama gob. Nya, meunyo hana talakée idin. Nyan hana meucéh lubang untuk jih hana meucéh lam kama. Ya, meunyo ka na idin, ha, rot-rot pintoe ju jeuet ngieng. Ha. Meunyo tangieng lah hana idin, nyan hareuem. Nyan baitin kamar, eh? Fa in fa'ala faqad dakhala. Maka jika memperbuat ianya laki-laki, faqad dakhala, maka sungguh masuk ia. Meunyoe ngieng lam kama gob hana ilakée idin lom, nyan berarti ka itamong lam kama. Ngieng tanpa idin nyan saban lagée itamong lam kama. Ai sara kalladzi dakhala baita ghairihi bila iznih. Artinya, jadi ianya rajul itu seperti alladzi yang masuk ia akan kamar lainnya dengan tidak ada izinnya. Saban lagée tamong lam rumoh gob hana idin. Wala yusalli wa huwa hakanun. Hakanun. Pernah. Hatta yukhaffifa. Hatta yukhaffafa. Mabök bu. Meunahan kencing. Ya, udah saya. Dan jangan sembahyang ia seseorang. Wa huwa hakanun, padahal bermula ia seseorang itu yang menahan kencing. Hatta yukhaffifa, sehingga ditakhfif ianya seseorang. Seumayang lam keuadaan brat that lakée ié. Nyan hana haleue. Hareuem. Nyoe brat that lakée ié, pane ka tentek ureuëng geuda. Apa beutôi-beutôi ié. Nyoe sakét bacut. Meukrôh. Nyoe brat nyan lakée ié, hareuem. Hatta yukhaffifa, jak peuphui lé. Ha? Ha. Bék lé seumayang. Ha, lam keuadaan nyang teupeue kheun theun ié, nyan bék seumayang. Pajan barô seumayang? Jak peuphui lé. Ha. Jak WC. Dan riwayatkan akan Rasul seorang laki-laki ittala'a ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hajratih. Faqala Nabiyyu lahu, "Lau alimta annaka, lau alimtu annaka tanduru la ta'antu biha." Ai bimadarratin kanat ma'ahu, ai naka. Dan diriwayatkan bahwa sungguh seorang laki-laki itu menjenguk di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kamarnya Rasulullah. Maka berkatalah Nabi baginya laki-laki, "Jikalau aku tahu akan bahwa sungguh engkau itu engkau lihat, la ta'antu biha, niscaya sungguh aku tusuk dengannya." Madarratin peue makna? Labang mu. Ai bi madarratin kanat ma'ahu ainaka. Niscaya sungguh aku tusuk dengannya yang ada ia besertanya Nabi akan mata kamu. Peue makna madarrah? Hah? Tugut. Niscaya sungguh aku tusuk dengannya tugut. Ainaka akan mata engkau. Nya aina keu maf'ul ta'antu. La ta'antu biha ainaka. Ya, dah tahu. Tanda jih lôn teupeue gata tukang ngieng nyan, sungguh lôn tôb mata gata ngon tugut nyoe. Makna biha peue? Artinya hôi woha dengan tugut yang ada ianya tugut itu sabit besertanya Nabi. Ha. Jeuet tôb. Nyoe teungoh jak jeungeut-jeungeut lé ureueng tatôb ju nyan. Hana payah bayeue. Bèk singoh tatôb. Tôb mata tu. Ka jeungeut-jeungeut lôn beuklam keu. Pat teuculok mata, nyan payah bayeue. Ya. Tapi meunyoe teungoh jeungeut-jeungeut, pat teuculok. Nyan hana payah bayeue. Dafa, ya, dafa sa'il. Innama ju'ilal isti'dzanu min ajlil basri. Hanya saja dijadikan akan tuntut idin daripada karena melihat. Wa qala alaihi salatu wassalam. Nyan peue lam, hanya saja dijadikan akan tuntut idin dari karena melihat. Bunoe deh, "Wala yanzuru fi qa'ri baitin qabla ay yasta'dzana." Lakée idin nyan peue untuk melihat. Hanya saja dijadikan akan minta izin dari karena melihat. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man ittala'a fi baiti qaumin bighairi idznihim," bighairi, na hamzah. Bighairi idznihim. Faqad hulla lahum ay yaqfa'u ainahu. Bermulaziman yang menjenguk Yaman di dalam kamar kaum dengan tidak ada izinnya kaum. Nyoe hana hamzah. Na hamzah hana? Hah? Hana. Zanni. Tang idzni, idznihim. Cikalon zanni pun na makna. Boh makna izin juleh. Bermulaziman ya jenguk Yaman di dalam rumoh, di dalam kamar kaum dengan hana izin mereka itu kaum, maka sungguh dihalalkan bagi mereka itu kaum akan bahwa mencucuk oleh mereka itu akan matanya siman. Jeuet tôb mata. Ya. Haleuen tu, ya, tôb mata. Dan bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, "Ayyuma rajulun kasyafa sitran fa adkhala basarahu qabla ay yu'zana lahu faqad ata haddan la yahillu lahu ay ya'tiyahu, walau anna rajulan faqa'a ainahu la hudirat." La hudirat. La haddartu. Walau anna rajulan marra ala babin la sitra lahu fara'a aurata ahli fala khati'ata, innamal khati'atu ala ahlil manzil. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man dakhalat ainahu qabla ay yasta'dzana wa yusallima fala izna lahu wa qad asa rabbahu." Dan bersabdalah Nabi alaihi salatu wassalam, siapa saja laki-laki kasyafa sitran, yang membuka ia akan tutup, fadakhala basaruhu, maka membuka ia akan penglihat, maka memasukkan ia akan penglihatannya laki-laki sebelum bahwa diizinkan baginya laki-laki, maka sungguh datang ianya laki-laki akan satu batasan yang tidak halal baginya laki-laki oleh bahwa didatanginya laki-laki akannya batasan. Ya, ureuëng agam geubuka satir. Lheueh geubuka satir, ya, geukalon teuk u dalam, yôh gohlom geulakée idin. Nyan sama deungon ureuëng agam nyan ka geudatangi satu batasan yang tidak halal untuk didatangi. Nah, nyang ka geujak bak batasan nyang hana haleue. Geubuka satir, geujeungeuk u dalam, yôh gohlom geulakée idin. Nyan sama deungon ka geudatangi pada tempat yang tidak dihalalkan. Walau anna rajulan kafa ainahu, dan jikalau bahwa sungguh seorang laki-laki itu menusuk ia akan matanya laki-laki, la haddartu. Niscaya sungguh ulôn peuhaleue, ya? Muhdar ureuëng nyang haleue darah, ya? Peue bak mata, yo. Hadara ci kalon. Hah? Penumpahan darah. Na ka istilah keu ureuëng ideh putra ideh. Haleue darah saboh. Hormat saboh. Nyang haleue darah nyan putra, putra keu. Muhaddar kan? Hana, hana, hana. Istilah keu ureuëng haleue darah peue kheun? Sia-sia. Darah yang dialirkan dengan sia-sia, tanpa balasan, mudar. Nyan la hadar tu beutôi ni. La hadarat. Dan jikalau bahwa sungguh seorang laki-laki, dan jikalau bahwa sungguh seorang laki-laki itu menusuk ia akan matanya, la hadarat. Niscaya sungguh haleue ia nyan mata nyoe. Hana teuhoreumat, sia-sia. Hana berlaku kisas. Meunyoe itôb mata, haleue. Nyan bukan. Dan jikalau bahwa seorang laki-laki yang lalu ia di atas satu pintu, la sitra lahu, yang tidak ada satir baginya pintu. Fara'a aurata ahli, maka melihat ia akan aurat ahlinya pintu. Fala khati'ata, maka tidak ada kejahatan. Innamal khati'atu ala ahlil manzil. Hanya saja bermula kejahatan itu sabit di ateueh, ya, ahli rumah. Sidroe ureuëng bak geujak-jak meuteue kan bak geulalu-lalu, di ateueh saboh, di ateueh pintoe nyang hana satir. Teuhah pintoe meunan, eh? Fara'a aurata ahli, meudeuh teukalon aurat ureuëng ahli nyang na lam pintoe ureuëng po rumoh nyan. Nyan hana keusalahan di ateueh ureuëng kalon. Keusalahan ateueh soe? Ureuëng po rumoh. Peue-peue gak buka pintoe. Eh? Nyan glé geuduek jeuet. Nyoe binéh jalan geuduek buka pintoe. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man dakhalat ainuhu qabla ay yasta'dzana." Bermula siman yang masuklah matanya siman sebelum bahwa minta izin ia man, wa yusallimu, dan memberi salam ia man, fala idzna lahu, maka hana jina izin bagi siman. Wa qad asa rabbahu, padahai sungguh maksiat ia nyaman akan Tuhannya siman. Ureuëng, ya, itamong mata geuh. Yoh gohlom geulakée idin, yoh gohlom bi saleuem. Awai itamong mata lam rumoh gob. Ya, lakée idin gohlom bi saleuem hana. Ya, nyan hana idin bagi gobnyan, ya, untuk tamong dan untuk kalon. Ya. Wa qad asa rabbahu, dan sungguh maksiat ia akan Tuhannya. Jadi, meunyoe gohlom geulakée idin, gohlom geubi saleuem, hanya hana idin. Hanjeuet tadan-dan yue. Eh? Tan hai ngon nyoe dak hana talakée idin ti kai bi. Hanjeuet. Man dakhalat ainuhu qabla ay yasta'dzana wa yusallima fala idzna lahu. Bermula siman yang masuklah pandangannya siman, matanya siman, sebelum bahwa minta izin ia dan memberi salam ia, itu maka niscaya hana jinéh idin bagi siman. Hana talakée idin, nyan ka pasti hana idin. Ya. Ti talakée, hana pasti keu na, hana pasti keu hana. Tapi mi hana lakée idin, nyan ka pasti hana. Ma mi pasti hana idin, wa qad asa rabbah, dan sungguh maksiat ia akan Tuhannya. Ya, berdosa gitu. Nyan ban. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna walidaina minan nar wa la taj'alna walidaina hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma allimna ma yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidaina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله.